Eçé CNF zibá asé, Chin National Front, íba uggúa alok, CNA uggúa asé, Chin National Army uggúa asé, ar uggúa CDF asé, Chin National Defense Force, endilla uggúa asé, endilla tal gorí tal gorí asé. Héçe ziín de asé CDF de, Chin PDF asé, itará de asé Buddhist beci itará. Hodún tura Hindu mane de asé, hodún Hindu asé. Zar bútore ziín Meitei asé, Meitei itará yó de Chin ó de. Toi ehón Kukis itará asé, itará yó Chin. Montor Meitei ar de Chin koum itará dunúare Bormá decór mazé itarare de asé ethnic hísabe mani nolo. Aijjó foijjonto ethnic hísabe mani nolo. Añár ekkán héyalor mazé tokriban 8-10 bosór age théng singor age zibá Zumi accíl, Zumi koumore yó ethnic hísabe mani nolo, itarare Chin koumor bútore de asé mani félaiye. Chin koumor bútore, lisor bútore, ek zibá asé hé koumor bútore mani félaiye. Itará bout julus tulus niyalai bade NLD zobanar mazé, yáto Théng Singor zobanar mazé julus tulus niyalai bade itarar nam de asé itará alok goráiye de óit fare. Zulen hoóde itará banai féla asé. Lekin íba Indiyar mazé itarare de asé akoliyot hísabe mani loi, itarare kiyólla Indiyar mazé mani loi de tálla. Lekin Kuki de zibá asé, íbare no Indiyar mazé de asé maner, no de asé Bormar mazé itarare thain hísabe maner. Kiyólla itará Kiristan de tálla. Itará dora de itará kiyólla, itará Indiyar mazé taráttu bol asé tálla buli, itará de asé Meitei loi hoit fare maramari taramari de ín loi bout mamela asé. Toi ére añí zibá YouTube lamaiyí, íba tuáñra saiyó. Toi baki beci cúkuriya, añár brother, one hotá dóri raikkó. Añí tokriban de asé añár koumolla faida óde zetukkún video ókkol asé, ín añí study gorí, ba de asé ín sai, tokriban añí dinor mazé añár koumolla buli añí ziín YouTube ókkol sai, ére bútore añár koumolla ki faida óibo, hín sai bade faida óile añí group ókkolor mazé di, basa group mazé de asé, hotá no hoi diyó táke, hotá hoi diyó táke, hotá no hoi de ére de asé manúic ókkol perecan ó, guccá ó. Hóde manúic íba ek goza hóde clip kiyólla lama hóde ére hóde hín. Lekin ei manúic ói sinta no goré de añí tokriban 15 minit, adá gonta, 1 gonta ham félaiyére añí bekkún sai bade, íba añár koumolla háçi bone, añí hái moza ói, yián añár koumolla fai, yián sai bade, notija sai bade, añáttu gom lagile íba añí di diba, lekin maincé no saá ére. Toi beci cúkuriya, añí hoi diba time táile tuáñra saiyó, time no tákile osubida nai, mone no goríle háçi félaiyó. Toi beci cúkuriya, brother, tuñí de asé hotá yián hoi aiccó. Toi baki de asé aijja ére bout topic ókkol de asé lamai aiccé, ya ére ya, hotá ókkol sual gorér, Facebook or mazé ekkán ziyán añí link di, link yiánor mazé, ite zibá Khaing Thukha asé. Ite sual gorédde Mog ókkolore eggúa speech or mazé, hóde ó añárar Mog zati ókkol, fuain ókkol, nojuwan ókkolore speech dedde, ére fusár lodde. Tuáñra hóde emtehán diyó né, hóde 10 kelasor emtehán. Hóde ói. Toi 10 kelasor emtehán fas óiballa buli ho nombor lage? Hóde 40 nombor lage. Accá. Tóile 5 nombor, 10 nombor faile fas óiba né? Hóde fas no óiyum. Tóile añárar somosto zedún Mog asé, ín bekkúnottu 10 kelasor emtehánot zeén 40 nombor faa foribó, añárattu siyasotor mazé, homor mazé foittek Mog de asé, Mogor morot fuain, maiyafuain, bura manúic, ín bekkúnottu 40 tiañr siyasot gorá foribó. 40 tiañr siyasot óile sadaron, mane ki, sodor imma fas óiba de tuáñra. Sadaron, normal hísabe, tame hísabe tuáñra fas óiba de, gongtú no faiba. Ín ó hoóñte cótkara 40 zon maincé zodi foittek maincé 40 tiañr ham goródde óile, añára ki faiyum de? Añára sirif politics or mazé fas ói faiyum de, ite fas óiye en hoi. Lekin añárattu zodi duniyar mazé izzotor zindegi goittó mone hoó de endilla óile, añárattu ki faa foribó hoó de? Gongtú faribó, distinction en hoó de riya, mane ki nombor awal faa foribó en hoitó saádde. 60 nombor, 70 nombor, 80 nombor, 90 nombor, faille 100 nombor, 100 nombor, endilla gorí zodi añára zodi siyasotor mazé zodi lamidde ham gorí de óile, ze zeddúr kabeliyot asé riya, dóro, ze larái gorí fare te larái goríbo, ze tiañ di fare te tiañ dibo, tiañ dibo de ére 40 tiañ, tiañ diya foribó, 40 tiañ diya foribó homor mazé. 40, tuáñttu siyasotor mazé demak asé, tuáñttu homor mazé 40 tiañ asé, siyasot tuáñttu koumolla diya foribó. Tuáñttu elóm asé, tuáñttu 40 tiañ asé, elóm tuáñttu diya foribó. Tuáñttu wokto asé, tuáñr woktottu 40 tiañ niyalaiyére koumolla diya foribó. E 40 tiañ di baade húdda, cótkara 40 percent di baade húdda, hóde ki óiyum de, añára hóde gongtú no faiyum, añára kamiyab no óiyum. Ene mora goríyére no morok, no basok, eddur tákiyum de endilla hóde. Tóile añárattu báfa foredde ki, añára ziín Rohingya koum ókkol así, añára Mog loi zodi añára zodi mukabela goittó sailé, Hísab goittó sailé tulana goré hoóde ibáre mafilé, falla mazé di mafilé. Añárar zin zindegi asé, añárar Mogor dake zitara zindegi asé, hítara zodi añára tulana gorí de óile, Mog ókkol ítara Bormar maze sirif ki de ítara raza boni no fare de, ehón to Bormar maze añí yar age kilipor maze hoiyí fán, Mog zati ziba asé Bormar militarir bútore zedún cótkara 100 or maze asé ítara 75% bekkún Mog. Hár department or maze, yahá tok ke fura Borma agagura. Tuáñra Bormar dec zettón asé, 2,60,000 square borgo mail asé. Mane 2,60,000 borgo mail, hoibá de square mail, hoibá de saddure mail. Mane, hettór dec yíanor maze Mog nái de zaga nái. Bormar decór bútore Mog nái de zaga nái. Age ítara Mog hísabe dase no hoó, ehón dase Mog. Aiyé din aró uggúa YouTube mazé saidde eçé, uggúa bidecóitta maincé ítare Borma buli tháriye, íte Mingalaba en hoiyé. Mingalaba hoiyé ar maye fua, 7 bosóijja fua íbare Mingalaba hoiyé, ar hoóde Mingalaba no hoís. Tali zuwa ba en hoór, hoçé Rengunor maze. Rengunor maze hoói no fari. Eçé bazaror maze torkari kinto giyé de, eçé maye Mogor beçi íba hoddúr ehón íte niye hoói fán, siyasot hondilla gorá foribó hoóde yían. Mangalaba no hoís en hoóde, tali zuwa ba en hoór. Uite hoóde tali zuwa ba kella hoór, hoóde añára hoóde Rakhaingor en hoó hoóde. Añára hoóde Rakhaingor, añára eçiyar, añára Borma no, añára Rakhaing, endilla hoi fuare cíkai der. Mane torbiyot hondilla der diya. Tóile añára to hísab gora foribó de ki, añára Ruáingar koum ókkole, añára Ruáingar zatiye, añára Ruáingar koumore añára develop goríballa buli, añára hoddúr foicá, hoddúr kurbani dir. Thiañ asé de íbaye thiañ hodún der. Wokto asé de íba manúic íbaye wokto hodún der. Demak asé de manúic íbaye demak hodún der. Ettehad gorí zane de manúic íbaye ettehad goríballa buli hoddúr ham gorér, nizor háyatottú hoddúr koumolla kurbani der. Añárattú komse kom Házorot Alir dil héddur foida no goillé yó, mane Házorot Usman Goni dar rodiyallahu taala anhu asé héddur di no faillé yó, añára sáhaba ókkole ezzone dila dila dide kurbani. Házorot ziba, iya ziba asé, añárar házorot asé Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, ziyani zin Abu Bakar Siddik nai ziba asé, ibar ziyottar maze Baitul Malolla buli asé, zette Rosulullah asé, modot maiggé, thiañ dola goijjé Baitul Malolla, tañí ki raikké, górot maze Allah de Allah Rosulore rakí asé, en hoór, mane ki 100 thiañ gomtú fai de ítara. Toi yíanor mane ítara gomtú fai de ítalla, ítara distinction fai de ítalla, awal number awal fai de ítalla, tamam duniyar maze asé, añárar uddá asé, Hindu, Borgua, Murung, Samma, Kumi, Sina, ete tamam duniyar insanore ítara musolman banai félaiye. Añára nize baze, añárar ulamaye keram ókkole, añára 240 bosóror bútore añárar koumore añára musolman rakí no fari. Añárar musolman koum de asé Borgua boni zargói, añárar musolman Rohingya de asé Hindu boni zargói, añárar musolman de asé Kiristan boni zargói, añárar musolmane nuwas dua no forer, añárar musolmane Kuran Córif fori no zane, añárar musolmane de asé technology banai no zane. Mane edin na uggwá YouTube uggwá sailam de, Modina Córifor maze asé Jamia Bakir, Jamia Bakir in 800 bosór age bole. Jamia Bakir hoóde yíanore fura di félaiye yíanore. Kiyólla? Jamia Bakir hoóde yían, Modina Córifor maze bole yían, in 800 bosór age eriya yían. Fura di félaiye de kiyólla? Ei yíanor maze Ibne Sina tara zitara asé, zin technology ókkol duniyar maze boro boro science ókkol banaiye. Hín university yíanottú asé foijjé de. Ítara hoóde ki añárattú ín no lage to. Hoóde ín bedat, ín bedat, ín bedat, ín bedat, ín haram, ín ó haram, e dabai gorón haram, manúic uggwá asé, amotto mori zagói de manúic ibáre ziyata gorí félani, yián ekkán haram, manúic ibár mogos kela operation goittó, manúicor hoilla kela operation goittó, manúicor asé endilla kela goittó, manúic uggwá mori giyé de, mori giyé de gane félaibo de no zani, e ín kela ibá Allar hókum ói giyé goi, en ói giyé goi, endilla, endilla, uitará hoóde ki no, Allaye añáráre hékmot diyé, Allaye de asé añáráre dabai, ijtihad gorí félai diyé, hoóde no. Endilla beci research goré de, ijtihad goré de tolla, ei modrasa jamia yían fura di félaiye saf gorí. Jamia fura di félaiye. Toi añára báfa foribó. Añárattú elóm, sáhebe elóm ókkolottu añárattú hondilla elóm hásil gora foribó. Añárar ulamaye keramate mastor, añárattú no mastor táki faijjum, no añára moloi táki faijjum. Añárattú uggwá bái táki faribó de, añárattú sirif alem táki faribó de. Añárar mastoró alem, moloiyó alem. Tóile añárattú báfi soó. Aijja 50 bosór foijjonto de Bormar decór maze zedún thóuror kiyang asé, tamam thóuror kiyangor maze Bangladec azad ói baade lóti no, añár tojrobar hotá hoiddé añí. Añár tojrobar hotá hoiddé, Bangladec azad ónor baade lóti Bormar thóuror kiyangor maze, fura Bormar decór maze, thóuror kiyangor maze adá kelasottu lóti 10 kelas foijjonto fori fare de sistem ibá gorí raikké. Kintu thóur boni zaibo goi 10 kelas. 10 kelas baade zodi kolejot zaito mone hoó de óile, university zaito mone hoó de óile, dase tui dase baáre private zai fori fare, endilla kiyólla 10 kelasor baade dase, distinction buli hoó, baáttu fonná foriyére emtehán di fare, online or mazé foriyére emtehán di fare. Toi aziya hoi faro, zedún thóor ókkol asé, zedún thóor ókkol Bormar decór mazé thóor ókkol asé, hítara, ítarar muúntu dhaktor, ítarar muúntu dhoktor leká asé ek foila cúrut. Dhoktor agottú leká asé, yar baade dase leká asé de, dhoktor, ba denda, a denda, ma denda, hodé hín, pandita, hodé hín, fisóttu aiyé de. Foila cúrur mazé dhoktor aiyé. Añárar ulamaye keram zin añárar Bormar decór mazé asé, uggúa mouloir muúntu dase dhoktor asé né? Zen niki dóro Dhoktor Zakir Naik asé, Dhoktor Esrarul Hok asé, héndilla dase dhoktor dase, héndilla beci boro boro dhoktor ókkol añárar dase Hindustan, Pakistanor mazé añára asé. Te añárar Ruáingar mouloi uggúa dhoktor añára dehái faijjum né? Cáyod illa macállah Moulana Hanif sáb huzur, cáyod uggúa dhoktor foijjé, tañí cáyod Jamia Adoháror mazé aró uggúa dase añárar, nam forai giyói, añí 2017 mazé Saudi Arobot gelam de cómot mazé, uggúa alem lot faiyí, íba dase ítara héçe óiye de, añárar Ruáingar koum. Híba yó dase cáyod, Jamiar mazé héçe dase, Riyador mazé na hoçé dase dhoktor foijjé de asé. Baki asé añárar eganor bútottu kissú dase dhoktor foijjé de asé, ítara e mouloi nokuwala. Te ehón hoi de fán, alem ítara. Ítara mastor ó, mouloi ó ítara. Ítara alem. Te añárattu alem toiyar gora foribó. Añárattu alem toiyar gora foribó. Añí aijjattu hotá uiththé de hotá hoidde bái ókkol, ín hono aijja tulana didde no. Añí beci ham goijjí en hoidde no. Te ibá añí 1990, Dhoktor Yunus sáb ziyañta asé, Moulana Saiful Islam sáb entekal ói giyói, asé né nai hoi no fari baharhal. Baade asé Moulana Saifullah Khaled sáb, baade añárar Sóid Alom sáb tará asé, uggúa cóhid ói giyé de Busidongora, itará bekkúne hoi fari añí. Baade Ruhul Amin bái hoi faribo, añárattu Ruhul Amin báiye hoi fare. Añí zaitam de, lekin Ruhul Amin báiye uán hoi no fare, añí loi dhaktor sáb loi dase ki hotá hoir hode yían ibá hoi no faribo. Toi Moulana Saifullah Khaled, Moulana Saiful Islam sáb, añára tin zonor bútore dase hotábattára óito. Toi iín dase añí ítabarare dase, añára decór maze zin modorasa asé, modorasa iínor bútore hondilla gorí añára dase elmo hesab, elmo jografi, elmo kimiyai keéngorí foraiyum. Kiyólla añí 1990 maze, 79-90 maze Malaysiattún aiyónor baade añára Akkafor Nazir Farar maze ekkán modorasa, ziyánor maze añára fuaindóre dase adá kelasottu loti dase ancto kelas foijjonto Burmese English taráre foráitam. Te fuain hín dinor 10 baze iskul, modorasa yían modorasa cutti, fuain hín bekkún iskulot zagói. Nazir Farar ar Leiren Congor maze bekkún fuain iskulor maze zagói. Te añí saiyí de hondilla hár zagar maze Arkanor maze endilla ók. Añí oinno zagat goijjí nam no dórir baharhal. Añí Mongdu Busidongor maze yó añárar mastor Amir sáb, jannat nosib goró, mori giyé Busidongor. Mastor Amir Amir sáb, íba loi añí loi mili, aró añárar fuain ókkol asé, Akkafor maze ítará loi miliyére, añára saidé ki fura Bormar maze añára ekkán education system gorí. Kiyólla, añára Akkafor maze dase hondilla en hoilé, Akkafor fuain bekkún, binna fozoror maze, Amlafara modorasa, Molifarar modorasa, Honcúfarar modorasa. Añára Amlafara zaitam, kiyólla, Amlafarar maze jamatir sáte nomaz, modorasat fora de tolla buli, héçe zagói. Honcúfarar maze tura gorí fora, Molifarar maze dase sirif Kuran adde dase talim Islam wagera, bihishti hisab wagera tará foraito, lekin un dase, nohu sorof no foraito. Amlafarar maze nohu sorof fora de tolla buli, toi beci fuain ókkol dase Amlafara zagói, añára Amlafara zaitam boi. Ge Bormar sodor añári añári Amlafara dase tokriban adá gonta 5 lage, tokriban añára zai. Toi añárare cutti de fele de houwa baze, 10 baze cutti de. Toi añára góror maze joldi joldi ai gusol tusol gorí baade iskulot zaigói. 4 baze dase amot dase añára iskul cutti ói zagói. Kintu ar maze private wagera zai forigói. Tóile in beca beci tokolif. Toi beca beci tokolif or mastor Amir Ahmad sáb ziba dase Busidongor, ziba amar iba dase Akkafor foijje, híba añára lot fai, híba hoódde ki, hoódde Zahid bái ekkán ham gorí, en endilla goró. Toi yar baade híbaye añára hoódde ki tuñí, dhaktor sáb loi dola ógoi hár loi, dhaktor Yunus sáb loi ere. Toi añí 90 kom maze dhaktor sáb ore giyí. Toi foila cúru Ruhul Amin báire gelam, añí íbar hoódde ekkán age nale dhaktor sáb loi dola ówa foren, añára ekkán ofis dahái do. Toi añára Sitangor maze giyí, baade profesor Zokoriyar góror maze, Zokoriya sábor góror maze giyí. Toi profesor Zokoriya sábore buzáiyi in, toi hálot in, toi ítara hoódde ki beci cúndor ham óibo. Toi en hoi baade añí, Busidongor maze fottek modorasar maze, jame mosjid, bor mosjidor maze waz goillam, Mongdur bor mosjidor maze waz goillam, añáre muka diye Foizi Farar mosjidor maze waz goillam, alem ulama ókkolore hoilam, ó bái ókkol, en endilla goille gom óibo. Toi bor mosjidor maze imam sábe dase añáre thaim diye, thaim diye. Lekin háir dóro añí dhaktor sábore gelam, ítara beci razi óiye, hoódde añárattú endilla gorá foribó. Toi añáre goijjí, lekin añí dase táki no fari, añí tokriban 1 bosór anik táki, Akkafor maze 91 maze dase añáre MI dase dóriballa, Thaulaiye dase hoódiri bariye. Toi Thaulaiye dase añáre dase laik gorer, kiyólla modorasar ham in gorí de tolla buli, fisottu añár bafe hoódde ó fut toré de mari félaibo, kiyólla yar dase 3 din agottú dase, Akkafor dase, zibá Sultan Mastoror fua de asé, Solim bái zibá asé, hítare loi zaiyóre de asé uggúare mari felaiyé. Loi zai binna fúzor loigiyé, sairgúa baze hoóde tuáñrar hoóde mora loi zagói, íte hoóde heart fail óiye, hoóde íte hoóde mori giyé, ítare loi zagói, en hoiyé. Toi añár bafe hoóde, "Ó fut, tuiyó zagói, toré hoóde mari felaibó, kiyólla añáre hoómot de asé, ítara dómki diyé añáre." Hári zene bóke añí to nili aigiyí goi. Hotá uán buzáito saidde ki, añí Mongdur mazé waz gorónor baade, añí Kuanji Bongi, kintu dóro na bút loiyóre de asé, añára, añí bekkún zai, añí kiyólla Bangladecór mazé túra-múra fonná iskulot gura táite, iskulot gilam boi no hotte sairar mazé. Toi e zaga ókkol hoi félai, Tomburu óite, Kuanji Bong óite, era aga gura de asé, itarare waz gorí. Toi añí bicí maincóttu comment ki faiyí endilla hoilé, hoóde itara hoóde, iín hoóde dórmore borbad gorí félaibo yá, itara hoóde dojjal. Itara dojjal. Kiyólla, añár zehénor mazé añí agor kilipot hoiyí fán. Israilor de asé ziyóttor mazé embassadore, ziyóttor mazé e hotá án hoiyé Boucók Mingongore, General Mingong aikká fore de asé, zibá time zibá asé, hín de asé takriban 70or age óit fare, 60, 70or baade óit fare, ei ziyóttor mazé fúinni, koum ibáre kissú gorá no foribó. Koum ibá 50 bosóror bútore sunga sun tobá ói zaibói, fana ói zaibói, tuáñra to kissú sinta gorá no foribó. Osubida ki asé? Ita to Pakistan asé. Toi itarar bútore to quality no tákibo. Toi tuñí sinta kiyá goror? Tóile añárar fuain no iskulot zar, modorasát zar, zar de hín ó sirif modorasát zar de kiyólla, modorasát zaile bái jonnotot zaibo de añárar fuain ín. Kiyólla hár maincé yián saá de ki añárar fuabáre moloi sáb banai. Añárar eçe honó moloi sáb banade eçe honó zibá háito no fade gorib maincór fua de feçai rowa. Toi ita hók hotá hoi fare né eçe? Foror háiyer de asé, manúic de asé, fonná foille ar zonor hotá hoite dhorao. Toi lekin hotá uán hoite saidde, añí Busidongor mazé, Mongdur mazé, kú Tomburu foijjonto, no, Kuanji Bong modorasá foijjonto, añí eçe bekkúnore sini, añáre bekkúne sinibo. Aikká for Bormostor Imam sáfor fua, en hoile bekkúne sine añár. Toi hoito saidde, añárar koume aijjó nizore nize bodolibálla kucíc no gorer. Aijjó añárattú thaim asé. Añárar zibá Kuran zibá asé, Kuranor ibáre endilla uggúa Kuran dekí, ze Kuran foijjé ítare honikka rag rai no fare duniya yiánor mazé. Lekin Kuranor bútore de asé zin elmo hísafor de asé nam dóijje, elmo kimiya nam dóijje, elmo yakin ókkol asé, óine elmo bout dhila elom ókkol asé duniyar mazé, elmo hikmot ókkol asé, hoto kisimor elom ókkol asé. Takriban añí añár uggúa ustad loire, añáre hoóde ki Kuran Córifor bútore takriban 300 kisimor elomor zikir asé endilla hoó. 300 kisimor elomor zikir asé, duniyar mazé 300 kisim elom no niyóre aijjó. Tóile añára zodi kintu 10 kisim, 15 kisim elom manúic zodi hásil gorí fari, tóile Kuran Córifor bútottu, Kuran Córifor sirif mani yián buzile no óibo to, Kuran Córifor bútore ki ki mani ókkol asé, iín añára de asé tuwai no niyóle. Lekin Borma hotár mazé uggúa asé, "Títu fosa, ma títu codowa" bóle. Hóde ze hóde alu lota hóde sine, íte hóde kuri raká, ze no sine íte hóde diyai zagói. Te étalla añárattú ki gorón sa, añárar elóm, añárar de asé elómor ziyán de asé torika ziyán asé, ibá añárattú nesab, nesabe taalim bodola foribó añárattú. Beca beci añárattú nesabe taalim foribó. Añára aijjattú loti, añárar ulamaye keram yián fáisala gorédde óile, añára sirif 10 bosór zitara elóm foror, añára yá uródde fuain ínoré Kuran fori iskulot zai no fare hóde endilla no. Iskulot zaile Kuran fori hóde endilla no. Añárattú iskulot de asé Kuran dunúa uggúa gora foribo. Yá añárattú Mog óiye. Yá añáráre Moge iskul bekkún bon gorí félaiye, añáráre fonná foitto no der. Yá endilla larar Mogor mazé foijjonto Mongdur mazé iskul kúlodde ki gorédde hoi fare no, hóde añáráre hóde ARSA ye hóde maredde hóde añáráre hóde. Añára ARSA re hóde dhorai iskulot zaite hóde añáráre hóde ARSA ye hóde mari félaibo buli hóde dhorai. Iín sun sun midiyar mazé, YouTube or mazé banai banai ARSA r bonnai gorér. Mane ki ARSA, RSO, ARA, ítara mane ki Rohingyar mane ki, Rohingyar de asé ítara mane ki hóraf, en hoi buzáito saádde duniya yiánor mazé. Toi étalla añárar de asé zin, añárar zin boro boro lidar ókkol asé, tarare hoiyum de ki, ó bazi ókkol, ó giya ókkol, mor bái ókkol, tuáñra zin noiya nosol asó, tuáñra sinta goró. Ekkán edarar bútore hómar mazé añárattú elmo hisab, óine, baade geography, baade asé science, baade de asé ei Kuran ar hadis. Añí no hoiyum English foribálla buli, kiyá? Sinar mazé, sinar maincé English no zane. Eçé añí Europe táki de, eçé itara English hotá no, English fore, lekin itara English or estemal no gore itara. Duniyar mazé English estemal gore de fañs sat zuban dec asé deri. England or mazé English hotá hoó, Canada mazé English hotá, eçé oddok France trans hotá hoó, Americar mazé asé, bekkún hoó America English hotá no hoó, eçé Indian ókkol itara no hoó, Mexican ókkol itara English hotá no hoó itara. Mane Australia ye English hotá hoó, New Zealand ye English hotá hoó. Uta sairgán fañsgán dec asé de English hotá. Russia mazé English hotá no hoó, duniyar mazé super power. Mane China ye English hotá no hoó, duniyar mazé super power. Japan e English hotá no hoó, South Korea ye English hotá no hoó. Mane English hotá hoó fore niki? English hoó fore de no. Elóm zana fore de. Elóm zana fore de. Toi añárattú elóm cíka fore de. Añí onoráttu beci maf sai. Clip beci lamba ói giyé goi, añí hotá añáttu brother hoiyé fán. In hotá hoilé beci lamba lamba hotá ókkol asé. Añárattú beci sinta gora foribo asé. Añára education ottú zero. Añárar mastor zin asé, íno ziro. Añárar moulovi zin asé, íno ziro. Honnún? Zitarattú duniyar dase elóm, elmo hékmot zitarattú nái. Elmo siyasot zitarattú nái. Elmo tejarot añárattú nái. Kuran Córif or modde tejarotor hotá hoiyé, añára tejarot zani né? Añára 50 miliyon tiyar hísabe añára zani né? Ekkán boro fektorir modde edún maincóre keéngori ham goráiyum, añára houwa maincé ín zani. Zane de íte Kuran no zaner, no zane de íte asé, mane íte asé ín, Kuran zane de íba íte asé ín gorí no zaner. Añára hozone gari banai zani, añára hozone jaház banai zani, añára hozone de asé háwai jaház banai, añára hozone de asé elektrikal ham gorí. Añí duniyar modde beci zagar modde ki Thailand wagarar modde dekí, añárar manúic zaile moton hoçé saar duanot kiyólla, moulovi ók, mastor ók, kiyólla íte, íte añctho kelas, fañs kelas fori giyé, baade de asé, íte moulovi adá fonná fori óre giyé, íte moulovi sáb boni giyé, óre hono ham nái talla buli. Zeto hono ham nái ki goríbo? Saar duanot sori gorí forota baijjon. Noóile de asé nala saf gorer, noóile maincór góror zongol haçe, einla kisim kisim sementor ham, einla ham, mane ki duniyar de asé sobse de asé nisor dorjar ham zin asé, hín añárar koume goré de. Tóile Arkanor noó, añárar ehón azadi dile, añára decán keéngori salaiyum añára? Añárattú hoddúr kualiti asé. Tóile ó bái ókkol, Moge 50 bosór mehénot goijjé lagatar. Añí aijja hoidé héndilla 50 bosór lagatar mehénot goijjé ítara. Lagatar mehénot gorí baade, 50 bosór baade mehénotor ekta fol ítara yá hádde ítara. Toi añára no goillé yó, goillé yó, añára goijjí de íba zodi cayod añára ekkán buzá zadde ki, añára goijjí de torika íba golot. Añárattú ze elóm lagito, elóm íba añára no fai. Añárattú ze torika gorá foittó torika íba añára gorí no fari. Añárattú ze foicá lagito foicá íba añára no fai. Ze ettehad añárattú gorá foittó ettehad íba añára gorí no fari. Toi hétolla añárattú elóm, añárattú ettefakor torika, ín ki ar de asé gal mara bon gorí féla foribó añárattú. Sirif uggúa maincé hotá hoibó, tuñí ARSAr boro né, ARSAttú sirif ezzone hotá houk. Tuñí RSOr boro né, bana RSO ezzone hotá hoibó de ítara. Ehón Moge bekkúne gal bon gorí félai de no né. ALP mat no mate to, Kaira zatara, ibá ki? Ibá maiyafua zibá asé, ibá no mate to ítara. ALP, ALD r din ezzone hotá, ítara gal no matile to ezzone lagai di. Ó feteng hoó de ezzon asé, sirif ALD mazé asé, íte ó feteng ezzon hoór. Ó Laso no mate de no né, Laso hoó de íte, íte ek lombor ducmon. Ei Ceng loi íte loi de asé, ei Ceng buli hoó, tuáñr de asé, ei Moingga buli hoó, ítara uggúa ítara. No mater. ULA r de asé, ókkota president zibá asé, íte de asé, ó Laso, no mater, ítara gal bon gorí raikké ítara. Kiyá? Laga sirif ezzon duizon ibá mate de. Ítara 25 lak, 30 lak Moge ekkán gal loi mate de, diyán gal loi mate de. Añára de asé 25 lak, 30 lak, 40 lak Ruáingaye 30 lak kán gal asé añárattú. Tóile har hotá hone fúnibo eçé? Toi hétolla añárattú zibá etaat asé, añárattú zibá buzonor, añárattú etaator maadda yían añárattú homi giyói. Añárattú etaator maadda nái, añárar lidar ókkol hoó, añárar koumtú bóle etaator mani nái. Añára etaat no gorí, ar sobor no gorí añára. Aijjattú lóti añára ekkán soboror sáte zodi ham gorí de óile añára zorur kamiyab óibo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasta'inu bis sabri was salat. Wasta'inu bis sabri was salat. Toi illa alal khashi'in, añáttu yad no aiyér Kuran Córif ibá yad tu. Barahar, lekin añára zodi Allaré dhorai de óile, añárattú sobor goitté honó ekkán de asé tokolif no óibo. Añáráre Allaye de asé zorur de asé tawakkaltu alallah, añáráre zorur kamiyab goríbo. Añára endilla báfi zodi añára ham gorí zai de óile, añára zorur kamiyab óiyum. Eçé añárattú añí tofsilor sáte zaile, kiyólla iín de asé ei gurufor modde hoi no fari de hotá beci ókkol asé. Iín añára guruf no, añára jomaat hísabe ham gorí, añára tonzim hísabe ham gorí. Gurufór modde añára honódin kamiyab no óiyum. Moge guruf loi ham gorédde no, ítara tonzim loi ham gorédde ítara. Sistem asé, húfiya turor uore. Iín porda raká foribó añárattu. Iín añára zani no faijjum kiyólla ducmone añárar iín sai táke. Eçé edin na ekzone waz gorédde giyar modde añára Mog hotár modde dairek bángi bángi Moge dairek torjuma gorí gorí Kuranor tofsir goré fán, Ruáingga hotáre tofsir goré fán, óre manúic mataiyóre de asé, giya de añárattu lorai goittó za foribó, eén gora foribó, eén gora foribó, hodin óre Mog Ruáinggar hotá iín óre torjuma bángi bángi bángi, YouTube ot bángi, Bormar decót asé de kafer iín bekkúnore fúnai de ítara Moge. Mane ki, Ruáinggar hélaf ot modde. Edin to ekzone to Bangladecór gail udda der. Tuáñrare añára ki dahái sai endilla hoó. PDF ókkole gail der de no, Bangladecóre. Háir, baharhal, buzí faijjó buli acá gorír. Zodi kilip beci lamba ói de óile añí tuáñrattu maf sai. Assalamu alaikum. Channel ibar subscribe goijjó, ar onorattu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goriba. Ar mazid onorattu hono sual táke de óile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.